Helo, fe enw fi yw Guto a dwi'n gweithio'r BBC fel Prentis cynhyrchu. So mae diwrnod fi'n amrywio bob dydd. Fi fel arfer yn gwneud pethau sy'n cynnwys ymchwilio. Fi'n gwneud gwaith i'r radio, fi'n gwneud gwaith i'r cyfryngau cymdeithasol a hefyd gwaith i'r wefan. Enghraifft, helpu efo ysgrifennu erthyglau ac yn y blaen. Mae gen i sawl uchafbwynt, ond os oedd rhaid i mi ddewis un, so fe siwr o fod yn cyfle ges i yn ddiweddar pam es i dre newydd i gohebu gêm pêl-droed mewn Mywyd Wrecsam yn erbyn Britain Ferry. So yn bersonol fi, y camau nesaf bydd siwr o fod i gadw mae'n be fi'n neud, ond hefyd cymryd cyfleoedd newydd a dysgu mwy o sgiliau.